Tuwa nga dump truck iti nagdinungpar iti nasangat nga paset iti bantay iti Ilitiya Pidig Ilocos Norte partikular iti Mount Alamin iti investigasyon ti PNP ti may nga dump truck nga introng iti agnagan na Mike Agbayani nga agtawin to patapulog ita maysa manipod iti barangay Namurok Vintar Ilocos Norte. Dinto nga ti may sapay nga dump truck ket inturong met agnagan Jefferson Domingo Albano nga agtawin upat nasawaan nga ta barangay 17 Barcelona Soluciona Ilocos Norte. Ti dump truck nga inturong ti imuna nga ni Mike Agbayani Borja iti manarimaan dati panagpapababana Idol Bernard medyo agsalsalugen dati dump truck iti nga loaded iti 20 nga pidaso iti tonera bag of cement. Idin dati may sapay nga dump truck met Idol Bernard nga masabet na ket ditoy nga nagdinungparda gabot impact na natnag iti daraas dati maysa nga dump truck. No kay iti kasta dati driver iti may kadwa nga dump truck ket nagsagaba iti sugat iti kinawan nga lupuna ket natry nga dagdagos iti Pidig District Hospital para pelang iti panakaagas na. Idinto nga team mo nga dump truck inturong ni Borja ket saan nga naan ano Idol Bernard medyo na nga to dati nagapuan nakay tannegan nga bangin dati may nga dump truck isa dagabuna nga direkti pasetti dump truck iti nadadael. So iti agdama Idol Bernard na bagaan dagiti dump truck ulit iti Mount Lamin nga masabol iti panagananad agapota delikado iti lugar agapota iti sharp curve nga paset na Idol Bernard. So iti nakapasamakan datoy disgrasya iti Mount Lamin iti Ilitipidig Ilocos. Dimat Idol Dennis ka pinarikipan recently ti lokal gobyerno deta apay napalubusan digitoy. Baka ada iti arami siguro pasyat na Idol Bernard talaga ito kita loaded iti semento nagkagat semento dati mesa mesa kita ada iti grabalan sa Idol Bernard. Baka kukadamot lang di tangay LGU Pidig deto we know proyekto da kasay Idol Dance. Baka ada iti proyekto arami dahil do Bernard isa tagabuna amonta ito no anya iti makikapot ti kada iti duwa nga dump truck nga nagsinabet nga nagdinungpar iti natakamat nga lugar Idol Bernard. Pagsatan na awan tinirisang itidag na sukat lang na iti right leg dati may kadwa nga behikulo nga isuitet natnag kiretoy bakras ipantay Idol Bernard. Same nga company digitoy duwa nga truck. Agpada nga ko power truck dito hantel sigurado ito pero nagpadang agpadpada ito klase dump truck nga involved with ito yung vehicular traffic accident Idol Bernard. Nada kumpanyam ket no ibagam nga uniform ket ag uniform mat digiti luglugan sa nga kasay. Siguro Idol Bernard baka may salang. Kaya nga kaya yun yung tanong ko baka sila rin lang yan. Isahan lang din gapo kadeta kat nag miskalkulada kadeta. Ket apay ngamin duwa nga dump truck di mo na ilit deta dalan nga mapan di tangay Mount Lamin aya. Makapagsinabet yung sharp curve gumin Idol Bernard siguro may sakit na miskalkulo na so katan dati yan itong parlamatan tano loaded kay iti semento nadagdag sa narigat lang iturturo aglalo nung sumangsang at Temesa agsalog met Temesa digad na panan na nagdinungparda digad natnag iti pakras dati may isang dump truck Idol Bernard. Okay. Iti sa bali pa nga bagong self-vehicular traffic accident met iti napasamak ti National Highway iti barangay Baruyen Banggi Ilocos Norte no Baruyen ko nam kete agsalog datoy may isang Toyota Hilux pick-up nga inturong iti agnagan Waren Ganela nga agtawan talupulog talo nasawaan may isang registered nurse nga taga barangay Balbalag East Rizal Kalinga Idol Bernard iti inlugan na ada iti nailog passenger na
nagtaon 35 nga ni Danove Takuigan Ganela, kasamitan ni Maria Gandila Angkalo Lapawa nga agtaon 38 22 years old nga minor nga kadwa balatalo datoy nakalugan iti balupat datoy nakalugan iti pick up Idol Bernard datoy manariman tiyak na pabagata direksyon iti kalsada edinta nadanon datoy na galis nga paset iti kalsada Idol Bernard gabot ti nga todo nga lost control ti Manabela ti lugan nga sumeten iti panakibaw na keta na dong parnamenten datoy may sangampon iti pine tree Idol Bernard. Kas resulta iti occupant datoy nga pick up ket nagsabal iti multiple injuries nga dagito iti try iti Bangi District Hospital Idol Bernard. So, rumar, nagabot kinanggalis iti kalsada, gubway, iti panagrutudo na, nalos control ti Manibela, ti driver, ngay sumiten ti panakadungpar na, tipon iti pine tree, iti nadakamat na kalsada, Idol Bernard. Ti danyos, datoy nga vehicle, kat sampay nga na estimate, manipod iti biyang ti Philippine National Police, ngayon, iti occupant, nga nasugatan, at damaten talaga kasaad kalpasang nitaray dito iti Bangi District Hospital. Ita pagsiyatan na dito hospital iti daduhil init listo lang iti pinagtransportan ang naskedeng naduanong pay iti syudad iti lawag. So nagbalag ay Bernard iti abiyang iti PNP kada kita motorista nga masapol iti panagan-anad dugay sa maniklikan iti disgrasya no sharp curve kin nga atong lugar masapol nga dispatcho lang tatay nung mabalingkit dito ta break iti usaren dapat kasi kita anytime magpalta na kita ada iti panaka-hold iti panagtaray iti may nga heavy equipment numat ada iti napatag nga lugar ng runo nagtutudo akit tinatamitan maximum o minimum na speed limit na tumaliklikan iti disgrasya. Damag pa lang, manipula mismo di korpo di polisya, Idol Dennis Alipio, Tatak, RMN. Maraming salamat.